Sta tutto scritto, sta tutto signato. Chi pa' na mano, chi pa' n'ata mano. Chella pe' chesta, chesta pe' chell'ata. Sta tutto scritto, sta tutto signato. Ma addò sta scritto? Addò vene signata na sorta trista ca te 'nchiova 'ncroce? E chi è stu 'nfame? St'anema dannata ca segna e scrive dint' a chistu libro e ca dice mo tu, tu no, tu sì. Nun se trova na pagina caruta, vulata all'intrasatta 'a dint' 'o libro, nu fuglietto, n'appunto. Nun se trova né pe ll'aria, né 'nterra. Ca si fosse ca na pagina sola se truvasse cu n'appunto signato na parola, se putesse cu certezza sapé qual è 'a mano ca scrive e se sapesse si scrive pe nu scopo, na ragione o pe sfizio sultanto o sulamente pe malvagità. Addò sta scritta? Addò vene signata na sorta trista ca te 'nchiova 'ncroce e arò se mette 'a ciorta pe nun se fa vedé primma d' 'o tiempo, primma d' 'o juorno, ll'ora e d' 'o mumento ca t'adda zumpa 'ncuollo a tradimento. Se mette dint' 'a voce, 'mmiez' 'e pparole toje, sott' 'e penziere, se mmesca, 'mmiez' 'e mosse ca tu faje, dint' 'e resate quanno si' felice e quanno s'annasconne nun t' 'o ddice.